Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады сгарджытӕн сарӕзтой ахуырадон-методикон ахуыртӕ. Архайдтой дзы командӕгӕнӕг сконд, ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ ӕмӕ батальонты службӕгӕнджытӕ. Сӕ хӕслӕвӕрдтӕй иу уыд знаджы рӕнхъытӕй ӕвзаг чи зоны, ахӕм адӕймаджы ӕрцахсын. Диверсион сгарӕн къордӕн бантыст мӕнг ныхмӕлӕууӕджы сусӕг документтӕ байсын. Архайдтой дзы 100 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы 31-ы. Ӕрдзон уавӕрты ахуыр кодтой хӕцӕнгарзӕй куыд ӕхсын хъӕуы, размӕ бырсын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ, стӕй тактикон ӕмӕ хиӕмбӕхсыны мадзӕлттӕ. Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддонтӕн та ацыдысты ротӕты тактикон ахуыртӕ Дзарцемийы полигоны. Пайда кодтой ӕнӕхибарӕй тӕхӕг кусӕнгарзӕй. Ӕфсӕддонтӕ спайда кодтой БМП-2, минометтӕ «Сани», автоматикон ӕмӕ къухӕй ӕхсгӕ гранатометтӕ. Мӕнг ныхмӕлӕууӕгӕн ныхкъуырд лӕвӕрдтой ӕхсӕвыгон дӕр. Сӕ арӕхстдзинад дзы равдыстой 400 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы 61-ы. Ӕцӕг уавӕртӕм хӕстӕг цӕмӕй уыдаиккой ахуыртӕ, уый тыххӕй сӕ сарӕзтой хӕххон уавӕрты.